Tini DBU raadooneeti. Tini DBO raadoonenni sajjiina sayikkinke qixxaawooti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBO raadoone macciishshaanonna maate. Allaha keere, rahmatisinna eltosi hee'noewa iillo'ninanni techono Allaha fajjeennanke sajjiina sayikki DBO raadoone qixxaawo qixxeessinenna qineessine kuneeti noommo'ne. Ayirraddu macciishshaanonke techonke qixxaawubbano Quraanu tiro lamalki gafa Ustaaz Muhammad Musxafinninna Attawakkul woy Allahawa hige irkira yitanno qixxaawo ayirradu Ustaaz Jamaal Shukurallinni macciishshinsheemmo'ne. Rosamihonte gede qixxaawubba massagate ani Muhabbi Huseenihu, tekinikete ogimmara Mushtaaq Umerihunna qixxaawubba dayirekte assate Jaafer Tunsiisihu ledo'ne keeshshine. Ki'neno qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Umi qixxaawo ikkitannoti Quraanu tirooti. Aananno garinni macciishshantanno. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع هو مرضاة عظيم المنة وهو المعطي وهو المانع نحن عرفنا باب الجنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين وبعد أيها الأحبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي بي او سدامن رادوني هارون سانون مچشانو جوز عما تيرو تچو لملك درس لأنيمو بإذن المولى تن ساينسمو درسن كرا سورة النازعات honsikki aayanni jammarree tonaa shoolki aaya geeshsha la'noommonka techo bi'idni lmawla tona ontikki aayate aayanni jammarreemmo يقول سبحانه في سورة النازعات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى نعم قال سبحانه هل أتاك حديث موسى يا محمد قد أتاك حديث موسى هل تأتي في بعض الأحيان بمعنى قد mito mite yanna qad yaannota amadde daggannohura Allahu azza wa jal mayi hal ataaka bima'na qad ataaka halaalinta dudubu dayinohe yii. Mayi dudubi yiittoha ikkiro hadithu Muusa Muusi dudubi atera dayinohe macciishshootto hakko coye yiinsa nabiyyichaho salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Maati kuni duduwu yiniha ikkiro qissu taarike tini halaalinta dayinohe yaanno taarike maati yitiniha ikkiro maa hadatha bayna Muusa wa Fir'aun xaaghut hakkoye shokkashsho ikkeho Fir'auni mereeronna nabiyyichu mereero nabiyullaahi Muusa woy Muse mereero ikkinorichi duduwi atera dayinohe kuloommohe taarike afootto yiinsa. Hakko Muusiwa gedeedo marichooti ikkiha yitiniha ikkiro, idh naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi tuwa. Idh naadaa Muusa, Muusa woshshummo woyite, rabbuhu ani Maganisi bilwaadi balete akkawaawe, shalaqote akkawaawe, almuqaddasi tuwa, almubaaraki tuwa. Siina Baraha yinayti yinayi bayichooti. Hakku hatte akkawaawera Siina Baraha yinayi bayicho muqaddas yi Allahu azza wa jal Xuwa ikkitino bayicho, hakko bayicho ani nabiyyicha'ya Muusa woshshummo woyite ate ikkinoricho atera kuloommohena afootto yii. Ilaalu mule Nabiyyullaahi Muusa alayhi salaam Allahu azza wa jal woshshinsa bayicho hakko bayichooti. Hiittooti woshshinsaho yitiniha ikkiro, Nabiyyullaahi Muusa alayhi salaam hee'nannihu xa Gibtsi yinanni gobbaraatinka. Hakkiicho hee'nanna Fir'awuni mire hee'raa manchi Nabiyullaahi Muusi gosa ikkinoha lame gosaati hakkawaati akkawawi Bani Israeelootu no, xaano dammo Fir'awuni gosootu no. Bani Israeelootu mannooti Fir'awuni mannooti Fir'awuni uwunna Fir'awuni ayiddi Bani Israeeloota qarrissawo. Aqimensa loola roore loosiissannonsa baxxuro shitanno baxxuro garaffaansa. Nabiyullaahi Muusa alayhi salaam kunirichi giwisannansanna mararsannansa hee'nayinkana lophineenna mitto barra Firaawnira sagale qishanno manchi Muusiuu ayidde ikkinoha Bani Israeeli giddo marte ka'eentinni haqqe abbi yee soyisi. Haqqe abbara marinohu Hattee duqqino haqqicho hoogge duqqa hooge kaentinni woranni kayisanni woranni kayisanni doogote daanni keeshshi. Sagale qinshikkinni yanna iillitu. Firaooni hanqaraati. Haqqi hakku sagale looseemmehu fule kaentinni haqqe soommohu digatie yee doogo isi isi hariyo doogo haranna doogote hakku dammo miskintichu nabiyullahi Musa alayhi salaami gosa ikkinohu doogote ofolleyo daafure haqqichote mule. Hakki mayiraati keeshshitto yiita, tenne haqqicho'ya calli'ya duqqa hoogeetiwe ayirriteenna etiwe fooliishshi're noommo. Kai xa rakke iillishi yiita, kaa'lie dichaaloommona ledo iillinshodi. Mayiraati chaalattokkihu umikki iillishi. Dichaaleemmo. Hatto yinanna ganisi. Gananna Nabiyullahi Musa alayhi salaam la'niti, mayira ganatto? Ati koni qarrame nooha dikaa'latto ledo dimassitinayi haqqe yiita Nabiyullahi Muusi hatto yinita, Hakku daye duuwinohu Firaooni mine duuwinohu loosaasinchu mayyii ate ma eessie yiisi. Hatto diinaywe yiita, ma eessie ate ganummoro yee xaano lede gani hakkii. Hakkoye mancho Nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam hanqe mitteege boqsetenni gixximmi assisita Allah reyara hasi'rinona hakku manchi mitte boqsenni ree bai. Hakkiichinni layinkita ga'ano wolu manni ledo hakku manchinni giwamanna anfita, Mayiraati togo ikkattohu? Berono manna gansiisitto, eteyono mannu ledo giwamattohu ati mayita maati yiita. Qole kaeentinni, Agari bero manna shiitto gede aneno shaate hasi'rootto? Dii bero kaa'linoesi manchi techo galchame. Hakka woyite Nabiyyichu sallallahu aleyhi wasallam mansi, insa shinoeta dianfoyi. Mannu diafino, Firaooni afiro shiinsa. Mansi, manse hee'neenna mittu manchi dii, Yaa Muusa inna al-mala'a ya'tamiruuna alayka liyaqtuluuka fakhruj wa ana laka min an-naasihiin yiinsa. Muusa, mannootu ate shitara kuneeti amaalantayi noona, rakke fulite gobbanni atera ani seejjaanchohona yoommota macciishshie yee qummi dassinsa doogo sa'a halabe. Hakkii Nabiyyullaahi Muusa alayhi salaam hee'noyi doogo sammine hiikkara ha'nayiro anfikkinni sammine ha'nayi. Ha'nanna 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 iillini marichi mamiichira iillini taarike lowotena Madiyen yinay Shuaybi gobba diillini. Shuaybi gobba iillinita taarike hattee dikuleemmo'nena agure kaentini waanna kuleemmo'nena Shuaybi gobba marre gereewo allaallanninna Shuaybi beetto mitte adhine hakkiicho keeshshine tonnikki diro xaano Gibitse dawaramme danganna doogote hakko bayicho xa ha'nanna doogote sinqeno gooffu, tunsichuno dayi, xeenuno dayi. Minaamansa godowinnino gereewo amandoye loosaasinchinsa mittu ledonsa no. Hakko woyite Nabiyullaahi Muusa tunsichu iima ofolline hee'neenna xa Waadil Muqaddasi Xuba yinanni bayicho maricho dianfi. Giira giirantanna afi xawaabbo la'ni. La'niti Manchosenna loosaasincho mayyiini gereewonsano hakkoye amandoyere nibratensa baala kowiicho agarre''e, kuuiicho xawaawicho laoommona mare caabbicho abbeemmonkena kowiicho agarre''e yine diha'ni Nabiyullahi Muusa alayhi salaam. Xa caabbicho laweennansa marranni woyte hakko bayicho halaalinta caabbichu no. Bayicho hattee Waadil Muqaddasi Xuwa yinanni bayicho iillinita gordu mule haqqicho mite noona hakkiichira iillinita yaa Muusa fakhla'na alayka innaka fil Waadil Muqaddasi Xuwa. Muusa ati noottohu barakkamino bayicho noottona caammakki fushshidhe shiqi anewa yininsa. Mansi nabiyyichu alayhi salam hakka woyteeti idh naadaahu rabbuhu bilwaadil muqaddasi xuwa yaanno tenne taarik qurixxi asse kuloommo'ne ikkinnina lowote taarik almuhim idh naadaahu woshshisi woyte rabbuhu maganisi woshshisi woyte bilwaadil muqaddasi xuwa Baarrakantino gordi giddo, taraaru giddo woyim ilaalu giddo woshshisi woyite ikkinoha ati afoottona, hanni xaano kuleemmohena macciishshi yiinsi. Bilwaadil muqaddasi hallak mayyii nabiyilchu idhab di idhab mari yee woshshe kaentinni mayyiinsa nabiyyichaho idhab mari ati ila fir'aun fir'auniwa mari Ila Fir'auna innahu xagha. Isi bushinona marte ka'eentinni hayyiisi tamaarsiisisi. Innahu xagha xagha yaa dimbare sa'ino horo baallagiyo bushinona marte seejjisi yii. Faqul yiisi dammo seejjattosi woyte hal laka ila an tazakka yiisi. Faqul hal laka faqul yani qul li Fir'aun qul lahu isira Fir'aunira yiisi hal laka ila an tazakka agari ati hasirattoni Fir'aunira yaattositi hal lak hasiratto ila an tazakka dancha ikka hasirattoni bunshimmaki agurte dancha manna ikka hasirattoni tazakka yaa mayyaate nafsiyyakki xohaara assa hasirattoni shirkete giddo bunshete giddo manna shaatenni maganu hanqisiisare loosa agure ka agurte ka'eentinni nafsiyyakki tazkiya assanna haansha xohaara assa hasirattoni yite xa'misiidi Tayyib wa ahdiyak lai xa xa Fir'auni bushinota afino ani magano'neeti yiinota afino nabi nabi Allahu azza wa jal kayinni marte ka'eentini ati woshicho togo mayra ikkatto ati togo hatto hatto mayra ikkatto togo mayra ikkotto yii diinosi innama marte xa'misi hal laka ila an tazakka agari ati dancha ikka hasi'rattoni nafsiyyakki haansha hasi'rattoni nitsihina hasi'rattoni maganu loosa baxaaricho loosa hasi'rattoni yite ka'eentinni amaalisi togooti amaalate gede seejjisi yi wa ahdiyak ani marraeemmohena ilaa rabbik maganikki wido doogo marraeemmohena fatakhsha iso waajjattosira kaa'laahericho ani kuleemmohena macciishshie hanni yite xa'misi hasi'rattoni yi alkhashiyatu laa takunu illa min muhtadin rashid yaate tini wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha yaa khashiya magano waajja heedhara dandiitannohu halaali doogo amadino manchooti. Halaali doogo amadaho amadinokki manchi magano waajjara didandaanno. Mayira yitiniha ikkiro dimarra'aminona. Majemmara waajjasira albaanni maricho ikka noosi? Doogo afa noosi. Halaali doogo afa noosina. Wa ahdiyaka yiiwa kuyirat. Wa ahdiyaka ila rabbik maganikki ledo egennisiiseennahe iso affe ka'eentinni fatakhsha waajjattosi gede intabihu alkhashiyatu ta'ti ba'da al-ilm magano waajja daggara dandiitannohu ilmete gedensoonniiti ilme afi'rinokki manni mahayyima ikkino manni magano waajjeemmo yee tonneege coyi'reenna nafu coyi hatti waajjillosi waajjillisi heedhara dandiitannohu wossanantino yanna callaati. Nashaaxisi noo yannaatilla waajjillisi hee'ranno ikkinnina dawarame badhera higawo. Mayira yitiniha ikkiro ilme noosikki manchi Maganisi daraja diafawo, ajaahila ikkine di ilmetenniiti Magano waajjinannihu, Magano waajjinannihu loosunniiti, Magano waajjinannihu da'watenniiti, Magano waajjinannihu togooti, Magano waajjinannihu hattooti yitanno mannooti Qur'aanu halaale dogganni noota affona. Kuneeti wa ahdiyaka yaanni noo mite egensiiseemmo yaasiiti egenno balaxxanno waajjate layinkita dammo innamaa yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa yaanni no. Halaalunni ane waajjitannoehu Ulamaootaho yaanni no Allahu azza wa jal. Ilme nookkiha Magano waajjinara didandiinanni, mayira yitiniha ikkiro wama qadarullaha haqqa qadrihi. Allahu subhanahu wa ta'ala daraja affara dandiitannohu ulamaootaati. Ulamaa ikka hoogiro ma qadarullaha haqqa qadrihi isi daraja diaffeona hiikkite waajjitannosi. Ashaahid إنما تأتي الخشية والخوف بعد العلم، بعد العلم والرشاء، بعد العلم والهداية. إكننا علمه لكن جاهلة إكن كأنتني ملا نوي هرا مغانو واجمنا واجنو ياتي هورو ديدان دينايني. نعم. أوكي. فتخشى فأراه الآية الكبرى دي، فأراه الآية الكبرى. نبي الله موسى عليه السلام كون ينيتا أني مغانو بيني سوكامي دو منبي تشاونا إسلي دو أرارا ما حسيراتو تككلنيا دو غولي اللي شو هني سو واجات حسيراتو نيني تأمني سيتا أمالي سيتا مايي halaalinta nabiyyicha ikkoottoro konni albaanni nabiyootu dagganno woyte ta'ammire amadde daggannona ati nabiyyichimmakki arragaaggaxxanno ta'ammire may noohe yeeti xa'minsa. Anta halaalinta ammanaa dilawaate xa'mawaate di ammanaraati xa'mino albaanni ofolte noo mannootino isira kuni ministerootaho yinayri baalu isira zuuriyasi ofolte noona nabiyullahi Musa alayhi salaam hatto yinita manni mereero insa shollishara yee isi alaamisi shollishatena shollishara yee agari ati halaalinta nabiyyicha ikkoottoro hanni milikkita leellisheeta nabiyyimakki leellishshanno milikkita leellisheeta yiita nabiyullahi Musa alayhi salaam wona qixxaambe hee'noonni Maganu korse uyinonsa hakko bilwaadi almuqaddasi xuwa angansara noo siqqo ubbe ka'eentinni maricho ikkiteyo hamashsho ikkiteyo dawaranti haqqicho ikkiteyo xaano dawaranti hamashsho ikkiteyo korse afi'ne ka'noyi. لا تخف سنعيدها سيرتها الأولى ينهر الله كورسي وينون ساكوباج حتى أماندينو أماندوني سيكو الباسيني دي أولي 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 حتى فأراه الآية الكبرى هنا مثل لانكتا دمو أنغانسا togo angansa kiisensa eessine woyim kowiicho bebbitinayba kilkillichonsa eessine fushshinanni woyte angansa xabbannonka dixibbunni xabbana mulla calla birhaane ikkite xabba hakkoye korse afi'noonnihura nabiyullahi Musa alayhi salam siqqonsa arba albaansa albaasiinni olli hakko woyte isi masiti amadisi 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 siqqoati dawara maricho ikkitu hamashsho ikkitu hamashsho ikkitu Musa amadi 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 hanni amalleemmon amadi amadi hasaambeemmon amadi mase hakki nabiyullahi Musa alayhi salam amandi hakkoyeti fa arahu al-ayata al-kubra yinoyihu wolu mufassirooti dammo dee'ni angansaati kilkillichonsa giddo eessine togo fushshinita nuura ikkitu yinoonni konneno ikko hakkonne fa arahu al-ayata al-kubra kabbaade ikkino ta'ammire leellishisi Muusi Fir'aawniraati ammaneemmona hanni leellishi hakkoye leellinshi leellinshita ammanita hiikki yinayita xaano la'neemmo woyte diammani dawarame badhera higina hiitto ikki yinannita insha Allahu azza wa jal qaxxaltaa darsenkenni la'neemmo kawiichinni sa'uro damaddinayna. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يعصمنا من الزلل وأن يوفقنا في القول والعمل وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshinanni hee'noonniti DBO raadoone qixxaawooti. Qixxaawubbankenni lowo rosicho adhitinoonni yine hendanni aantanno qixxaawo widira hinge sa'neemmo. Aantanno qixxaawo ikkitannotino umo yoote qummi assinummo'neti attawakkul woy Allahawa hige irkira yitanno qixxaawo ayirradu Ustaaz Jamaal Shukuralla qixxeessinoonnite mitteenni harunsino. بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه إلى يوم الدين. عيرد ردوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيني لملا لملا تمتبر أنتي رياض الصالحين سدامنيو أفي مجيشتا ردوين كرا نوا بسنسر هيدينا mininsaa fultuukki marte maccansara e'anno rosooti. Isino Riyaadu Saalihi Imaamu Nawawiyyi danchuullu borojjooti Allah subhaanahu wa ta'ala eltosi qixxeessiyonsa jannatira isi baxilliwa higge hordoffaa borojjisira nassensa seekkidhannorenna nassensa qajeelshidhate kaa'laansare yee ka'e Riyaadu Saalih yee Danchuutu mannooti sinixxaale woyim dammo leenjinshayiri danchuullu mannooti nassensa leenjishidhenna biifisidha hadiisa gamba asseemmo yinonte gari gamba asse ikhlaasete jammare toobata yaanni Maganu hega yaanni, Magano waajjayre yaanni, Magano agadhayre yaanni, halaale coyi'raare yaanni, taru taru abbe techo mamira abbe iillishonke Magano irgixenya ikkanna Magano irki'ra yinayiwa abbiyo. Allah borojjootisiwi baxaari baalu aliidihu roduuwa isi ammante iso irkidhaareeti. Allah borojjootisiwi haylete looge baxaari iso baxxe iso ammante iso irkidhiwo mannoota Allah baxa. Mayaati affinoe ayirrado roduuwa? Iso ammananna iso irki'ra yaa ikkiyoe isi wolu halchinannihunni baalunku isi ikkanno anera. Hexxeemmorinni, adawadheemmorinni, nooe yee kaeentinni hagiidheemmorinni baalunku aliidihu Allaha nooe anera yaati affinoe iso irki'ra yaa. Isira irgixenya ikka yaa dammo ati kiisekkira noo woxe ammanattohunni tamaammanattohunni roore qaekkiranna suuqekkira babbaxxewo makiinakki aana noohe hexxo roore Allah hexxatto daraja iilla hakkoyeti yaqiini yinannihu. Yaqiinu ma abbanno wuxxeeta yinanni wote yaqiinu wuxxeete tawakkulete yitaa ulamaa'ootu. Mittu manchi yaqiine halaalanya irgixenya ikkiro Maganu aana ee Maganu nooewe, Allah anera nooewe, Allah hexxeemmorira baalu aliidihowe, nooe yee angate amaxxoommohunna siqqi'reemmori baalu aliidihu anera Allahaati yee ammaniha ikkiro mayi daggannosi? Tawakkulete yinanniri dagganno daannosi. Hakko daafira ulamaa'u mayitaa lawino'ne kitaawo ya albaanni ayirradu roduuwi baxillaasinu tawhiida amaddiyo mannooti ledo kiiramaakkiri tawhiida amaddiyo manni aana biifaakkiri maati yitiniro yitawo mittu manchi woyim kalaqamu assiyori aana woyim kalaqamu aana halchite hoogoottori aana hakkoye kalaqamira hanqa tawhiidu gosa dikkiteyo yaa leellaa noo'ne. Ani mittu manchi togoore asseemmohe yeennae woy assaae yee hexxe woy iso adawadhe hee'reenna hakkoyericho hoogummo yannara ewelo togowe asse baddal yee hanqa ditawhiidu manni budeeti, ditawhiidu manni seeraati, di Maganu ammantenna Magano irgixenya ikkite Magano irkidheyo manni seera dikkino yitawo. Mayira yiniha ikkiha ikkiro wo'munkuri ikkaari Allahawaatiya. Uyi yaannohuno ho'li yaannohuno ho'litaa qalbete aye angaati noohu Allaha angaati. Shaqqitaa gede assi ikkitaa shaqqatenna moollete mooltaa qalbe aye angaati noohu Allaha angaati. Taata hakko daafira mayira irkiratto ya mannaho mayira qirri yaanno ya ewelo ho'li ewelo uue ewelo togo assi ewelo baddale mayira ya Allahawaati noohu coyina qarriri qarriha ikka ikkiro Allahawa higi Allahawa higge adawadhi yaanno. Lowo mitte taarika ko mereero qaageemmona mitte ge cumi akkawaay mittu geerchi ledo xaandeena lowo yanna hasaawoommo konnena ilasi qarrissiyosi mine ooso goronsu noosina mangistete loosono amaddewori noona qarrissiyosi mitiinsiteenna hashsha soodo du'a huuccireemmo yaanno shiima yanna daqiiqa xaande hasaambanna Magano te ooso huninsa yee huuccirummo huuccira huucciranna mitto faro du'iyya maqbuula ikka giwita mini'ya ma xa'mummo yaa ati te ooso ledo karso noohini insa abbiteho sagale ittaa noottani mina albaata mayino karsamattari yee xa'mummo di Maganu du'a'ya adha gimboehu ikkiwo qarri hee'reennaatina maati kuni mitiimma yee xa'mummo. Dee'niwe insa abbite badalate shoye 12 guma me'e guma mittu shilingete mittu birra hiri yite uyitannoe. Ani masse kae 2 birrenna 3 shilinge hire tirfidhute maxine adhe dayemma yitue. Ahaa ani anenkuwa karsameennaati du'o maqbuula ikka gimboehu Maganu yoommota digiwannoenkannina ada ani hu'neommo yee kae toobata hige yaa Rabbi huntooti ooso'yana ati seekkie yuummo. Hunatenna seyate seekkate silxaane ateta callatena atewa higoommo yuummosi yee beetto'ya yee seejje leellaa noo'ne borojjichu yaa hattooti. Mitturi xea wote anewa maxe'ne heedheennaati ikki Maganuwa hige kae qaage Maganuwa mama mama ba'eennaati ikka aninna isi mereero mayi karsameennaati ikka du'ya maqbuula ikka hoogihu yiiha ikkiro tawhiidu daraja iilliyo ewelowe baddalie gojaamu togo asse bisa togo assitue mayi togo asse yaa ikkiro tawhiidu dikkowa di iillino. Mayaanni kayisoommo afinoe Imaamu Nawawiyyi kitaabasi jammaranni bayi baabun fil yaqiini wottawokkuli yii. Balaxe maa abbi yaqiinete yinayire abbi. Yaqiine yaa irgixenya ikka yaate hakkoye ani halaalanya ikkate. Ewelo danchaho ee dancha ewelo kaa'la ee kaa'la yine ammana yaate. Tawakkule yaana wo'mare isira calla irkise agurate. Bas aneti heeshsho'yano reyo'yano iteemmohuno ageemmohuno anga'yara noorino nookkirino la'a noommorino leellaakki'erino wo'munku ate angaraati noohu ayidelleme anga'yara noori anino ate angaraati noommohu hakka iilla tawokkulete mayi fireeti kuni woy mayi gumaati kuni mayi laaleeti hakka iillishannohu yaqiinete yinanniri halaaleho ani maganu mittu ammanoommo yinayi iminate mamira iillishshawo irki'rayiwa massite iillisha yoommowaati anewa seedise massummo'nena ayirrado roduuwa Ibnul Qayyimi togo yaanno yaqiineere hasaawaa wote rahimahullahu ta'ala anhu Ibnul Qayyimi affinoonni Ibnu Taymiyyi darasaati egennote woyim diinete diinete maati yinanni ilaalaati yinanniti diinete ilaalaati xiimbe dicaallanniho diinete likki ilaalu geeshshiho yinanni yite ka'e olamaa'unna egennaamma jajjaati manchi togo yaanno مبينا معنى اليقين وهو من الإيمان بمنزلة الروح من الجسد يقين يا يانو يقين تينانيري إيمانه نسته جديتي نس بسوه نس دي ايوه يقينه إيمانه نو yaqiinu nassete gede hasiisannosi iimaanu bisu gedeeti maalu gedeeti mittu manchi gedeeti mittu manchira nassi hooggo ikkiro waagu noosi dinosi iimaanahuno yaqiinu hoogisiha ikki ikkiro maganu aana halaalanya imnatenna halaalanya irko hooggusi wote nasse nookkisi bisi gedeeti yaanno طيب وبه تفاضل تفاضل المعارفون وفيه تنافس المتنافسون وإليه شمر العاملون وعمل القوم إنما كان عليه وعمل القوم إنما كان عليه وإشاراتهم كلها إليه وإذا تزوج الصبر وإذا تزوج الصبر باليقين ولد بينهما حصول الإمامة في الدين الله أكبر تقول حتى يو mittu manchi maalira nassi hasiisaasi hasiissaasinte gede iimaanahono yaqiini hasiissannosi hakkoyinniiti wobihi tafaadala alcaarifuuna egennaammanna busulootu mimmituywi daraju roorturi diwolunniriibittiwe yawo yaqiinunniwe roortu mittu woliyyichaho yinayi daraja iilli mittu maganu borojjichootiwe halaaleho yine gaarasi waajjinayi daraja iilli allah mittu gaacheenaamo ikka daraja iillite baatto aana kuni gaacheeni yinayiri kuni kaayyo yinayiti te gobba aanano te'e gobba aana te'e gobba dagga alamerano biifisidhe hadhuri mannootu darajinsa baxxihu yaqiinetenniitiwe maganu aana noonsa imnatenniitiwe maganu aana noonsa irko darajinniitiwe badooshshinsa yaanno ibnul qayyim وفيه تنافس المتنافسون قلچantaarino busulootu qolchanturi diwolunniitinna isi aanaati qolchantannonko yaa isu isi qolchi ani eweli rooreemmo eweli rooreemmo maganihu maganihu ani magiya shiqoommo okka maganuwa magiya shiqoommo okka maganu aana magiya irkiroommo okka allaha aana ani mageeshsha halaalino ikka ani allaha mageeshsha hexxoommosi ikka yinayi qolchamame halalli giddo qolchantaarino diwolurichi aana qolchantinona yaqiinaho yinayi aana richi aanawe qolchantannino yaa hakkoyraati allah borojjootisira hexxitewore ho'laakkinsahu xaartuwa ikkiro xaaronsa tirannonsahu allah ko yaqiini giddonsa dayiha ikkirooti ayyuha alibad wa ilayhi shammara alcaamiluuna busulootu qo'lite busulootu qawattonsa axabbaqe qo'lite qixxaabbe millimonsano jammartino yaqiinete baabiraati yaqiinete halallira ikki woluya dikkino daafurtaari baalu aliidira alee daafurtehu maahooti qixxaawa noonsari baalaho alee qixxaabbewori maahooti qolchama noonsari baalaho alee qolchantehuno maahooti mimmito roorrete darajeno darajeno afi'rateno geleeltenna xoontaa daafurtehuno maahooti yaqiinaho yinayre qalbensa giddo afi'rateeti yaanno sheekichu وعمل وعمل القوم إنما كان وعمل القوم إنما كان عليه من نوت دافري وم وما إسي آنات كان وإشاراتهم كلها إليه Milikkite assite leellishshannono hakka higge lajawaati, hakka higge lajawaati yite ka'e milikkite assitaahuno mamira qolteeti? Yaqiineewa qolteeti. Nassensarano baxillaanchinsarano insa hoode ha'runsaahurano mayitanni milikkite leellishshanno egennaamma Maganu aana irkidhate aana lajawaati. Nassekki Maganoho irkidhaa gede assate jawaati. Maganu nassekki Allaha hexxitaa gede assate jawaati yitanniitinka milikkite uyitanno. Wolewa qolte milikkite assitaari dinoonsanka yawo. Wa idha tazawwaja sabr, sabraho yinanniri cincate yinayiri borojjichoho Allaha uyisiha ikkiro leellano'ne. Cincate yinayiri Allah subhanahu wa ta'ala borojjichisi wodanira uyiha ikkiro hattee cincasi irgixanyaho yaqiinaho yinayihu ledo xaadisiha ikkiha ikkiro cinca noosi. Cincate aana yaqiinaho yinayire lexxiha ikkiro mereeronsa may ilamanno yaanno. May ilamanno yitiniha ikkiha ikkiro imaamatun fiddiin, diinete aana isliminnu diine aana albiidiha ikka ilamtaa mereeronsa afantaa yaa sheekichu. Leellano'ne cincate yinayire borojjichoho Allaha uyisiha ikkiro hattee cincasi aana hexxotenna woyim dammo yaqiinaho yinayire wodanisi giddo Maganu wonshisiha ikkiha ikkiro tenne lame ayirradda uduunne angate cu'mire worbiha wodanisi giddo eesse bisisi maalisi giddo eesse wonshiha ikkiha ikkiro albiidiha Allaha assannosi, imaamaho yinannisi, tenne baatto aana baalanko lawishsha ikkanno, albiidiha ikkanno yaanno Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala anhu. Leellano'ne hakko daafira Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Ani albiidire jajjabboota egennaamma ayirradda assummonsahu mayinniiti yitiniha ikkiha ikkiro albiidire insara badhee baalunku insa haruma harunsaha gede assummohu mayinniiti yitiniha ikkiha ikkiro lamma sabaru cincitu yannaraatiwe, buximano cincitu, diinete aana daannonsa qarrano cincitu, diinete aana daannonsa fatanano cincitu, cincite ka'e ma assitu? Wa kaanuu bi ayatina yuqinun. Iimaaninsa, hexxonsa, irgixanyinninsa, irkonsa ani oommo anqatse aanawe wo'mitu, halaalanya ikkitu. Maganu ani nassareemmonsa yoommota ee nassaraankete agartawo. Tunsi kiiro digaggabbawo. Qiidisinsa kiiro dihuxidhawo. Hudidhu kiiro baala digajaajjidhawo. Baalante yannara Allaha irkidhawo. Iso hexxitawo, iso adawadhitawo. Cincitanni giddonsa dammo teho tunsiya ikkiro ga'a caabbichu daannowe tawo. Teho hashsha ikkiro ga'a soodaawe tawo. Teho qarrammumoro ga'a faraju daannowe tawo. Teho coqqonammumoro ga'a natsaannate daggaawe tawo. Allah aana danchu yaqiini noosa daafira assummonsa imaama assummonsa yawo. Ayirraddu rodowe hiikka noonkeyya ma ikka noonkeyya shiima fooliishsho gedensaa hinge xaando. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. Hinge dangoomo ayirrado roduuwi. Iimaanu yaa maalu gede la'amanna yaqiinu ruuhete gede la'amanno gede yaqiinunna cinca heedhuha ikkiro imaama woyim albiidiha ikka chaallayi gede la'nummo. Allah subhanahu wa ta'ala wole ayatirano mayyaano wofil ardi ayatun lilmuqinina. Halaaleho yitaamannootirawee te baatto aanano lowo ta'ammirewe noonsa. Ta'ammire noonsa Maganu noota affaari. Maganu irkidhate chaalchishaansari. Maganu aana halaalanya ikkitaari lowori leellishaansari no. Hakku kaa ayeraati lilmuqinina halaaleho yite kae irkidhaamannootirati yaanno. Konne baala la'noommo woyte dikonne callaati. Loworeeti hasaawanno. Ibnu Rajabi togo yaanno. Affinoonninte gede Ibnu Rajabi yaa kabbaade caalimaati. مبينا معنى التوكل هو صدق اعتماد القلب على الله في استجلاب المصالح ودفع المضار من أمور الدنيا والآخرة كلها، وكلت الأمور كلها إليه، وتحقيق الإيمان بأنه لا يعطي ولا يمنع ولا يضر ولا ينفع سواه. يقين يا ويم توكل يا اسم ما ياتي يتني أكيدو كجيشيت الله سبحانه وتعالى أيرت جواس من نوت لبتي ودوغتن الله ينير لا إنه مات إنسيتني أكيدو هو له دينو الله أقرنا أنه دينو الله أقرنا تكمنو أبا شاله دينو إسو أقرنا tenne heeshsho'ya aana anera siyannoreno anera bushannoreno doorannoehuno abbannohuno hoodhannohuno Allah callaati yaate isi aana irkidhate yaanno. Yaqiina yinayri dammo maati yitiniha ikki ikkiro yaqiina sasu daraji baxxitanno yitaa ulamaa'ootu sasu daraji la'antaho. Ilmul yaqiini yinayri no egennote mitto coye affe ka'e aawo halaaleho yaattori no. Layinkihuna aynal yaqiini yinanniri no illete la'e ka'e hakkoye adhattori halaaleho yaattori no. Wona egennotenniiti halaaleho yootto. Ko'e dammo la'atenni irgixanya ikkite eeti halaaleho yaatto. Sayikkiya xaqqa'matenni halaaleho yaatto. Xaqqa'mite ka'e lawishshaho konni caffi giddo wayi noowe yaatto. Kuni maati yaqiine aynal yaqiini yinayi affe ilmal yaqiini affe irgixanya ikkootto. Hakkira marte illete la'entinni yaqiini yaatto. Aynal yaqiini yaatto. Hakkii sa'utana macarrashu woy hakkoye waa agge waa ikkasi arragaaggadhatto. Sayikki yaqiinaati yinayi. Ninke Allah subhanahu wa ta'ala kalaqaanchinke noota afa yaqiinete. Xaqqamaanke yine ammana aynal yaqiini yinayihu gedeeti. Sa'uta kayinni wo'manta baalanta ikkaahano ikkinoreno isiwii fulaari horonta dino yinayiwa iilla wo'ma yaqiinaati konneeti yinayi. Ko daafira nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam coyiranni togo yaanno. Konni mannooti daraja kulanni. عبد الله بن عباس زجب وزجبني عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط والنبي ومعه الرجل رأيت النبي ومعه الرهيط والنبي ومعه الرجل والرجلان والنبي وليس معه أحد إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه ولكن انظر إلى الأفق فإذا سواد عظيم فقيل لي انظر إلى الأفق الأخرى فإذا سواد عظيم فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب. لا يهنيني إيه جنتين وجهنمين شكين شين إيه قيامو بر ملكة الله ليلي شيء ميت نبيتي شيمو منوتي لدوتي كأري لأمو تيو دنيا تي أنا بالو جوين شيمو منوتي أمانتي قيامو برانو إنسا كأنا لدوتي الله ليلي شيء mittu nabiyyichi dammo lamu mannooti calli ledosi ka'ana leellishie mittoho dammo mittu manchi calli Allahu akbar la'e baattote aana woy shoyiloo diro hee'riyo ko nabiyyichi woy ontaho diro hee'riyo ko nabiyyichi woy xibbe diro hee'riyo ko nabiyyichi woshshanni sabbakanni hashsha soodo daafuranni mittuno giweenna mittu manchi calli ammaneyo ledosi ka'eyo hiittoo manchooti nabiyyichu ma wona magano jawaachishinohuna kuni mittu manchi hiittoo jagnaati la'e jarana baalu giweenna hizbe gibbeenna callichu ammane tenne baatto aana cince qiyaamu barrano callichisi ka'aho konne leellishe yaa tenne gotti aleege laeemmo woyte mittu manchi mittu nabiyyichi lowo hizbi askatta'liyoha laummo aneeti ane hizbeeti ikka yee hagiidhummo diatetena muutitewe tini yinie kayinni alira higge la'i yinie laeemmo woyte xaano lowo manna laummo jennate annohu kuni affinoye baalu xaano kawa higge la'i yinie hakkano laummota xaano lowo manna laummo kuni ate hizbeeti yinie kuri giddo lamalawu kumi manni jannata e'anno hisaaweno diassambanninsa mami abbitto mama hosiisitto ma loositto ma xeisitto ma wonshitto yinanni hisaawe digannanninsa giirano dikissannonsa jannata e'anno mulla bila hisaab wala azaabi kulloonni e yinayi nabiyyichu insa hizbira insara aamannoho giddo lamalawu kumi bila hisaabin wala azaab jannata e'annori no hisaabe diassambanninsa qixaatu dinonsa woqasu dinonsa jannate calla qaxxite e'anno yine ka'ne nabiyyichu minira hingee'nayi saabootu gambete macciishshituri cancitu ayeooti ko mannootu jarana ko daraja afidhuri insa ayeooti mitu nabiyyete oosooti mitu nabiyyicha ledo islaame nabiyyicha kaa'la reyinoho mitu isliminnu aana ilame maganoho shirke loosiikki reyinoho babbaxxewo danchimma heddu Di gosa kiirto affinoe, di woxe la'u affinoe, di silxaane kiirtu sahaaboot, wo'munku sahaabooti kiirtaari lamaati. Mitu maganoho shirki asharrakkeho ikkeho, mitu nabiyyichaho kaa'laa reyinoho yitawo, mitu shahaada ikke jihaadu aana reyinoho yitawo. Nabiyyichu hige fuli maara cancitinayi togo togo winaa cancinaa hee'noommo yite kultannosi nabiyyichaho sallallahu alaihi wasallam. Iso hasidhinoonni humu alladina laa yarquuna wala yastarquuna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluun. Insa ayeeti yitiniha ikke ikkiro te baatto aana xiwantoha ikke ikkiro togowe ikkummo muriewe ga'niewe togo ikkummo yitawa kawa ka'a dodantaakkireeti. Kaayyo la'anni ceichu togo raariwe awulcho togo yituwe yitaakkireeti. Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Allah aana irkidhannoreeti. Allahu akbar. La'ini jarana. Shuhadaa'ooto e'uukkinni ayeoo e'uukkinni balaxxe bilaa hisaabin walaa azaabin jannata aare ayeoo ikkitu maganu aana tawakkalteo mannootaati. Maganu aana tawakkala yaa mayaati yaa turgumesi kiilaanchiwa doddaakkiri ewelo xiwamummo rakko irza'u eitaakkiri ewelo hakko togo ikkumona togo assi eitaakkiri kawa ka'a cannaqantaakkiri ceicho togo togo betutecho awulcho wuy woyitu gotiichu wedaye nafara raari awalchu togo ikki hattoore affure abbire taakkireeti ikkire baala Allah hinore ikkaita, Allah tsaanfore ikkaita, Allah tsaanfookkiri di ikkaita. Xeenu gugiro di bassawo, xeenu ba'iro di massawo, baalunku Allah angara noore affaareetita. Wolu hadisiya ikke an Abdullah ibnu Abbas togo yaan Allahumma laka aslamtu yaannonka nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam. وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تدلني أنت الحي الذي لا تموت والجن والإنس يموتون. نبيك صلى الله عليه وسلم حتى يانونك موتي ياترى أنغا أومو هيشو يا وؤمن تأترى الصوم وبك آمنت أتمت ما أما نومو وعليك توكلت أتي إركي أومو وإليك أنبت بالنك أغري أتي وحيقوم أتي الله مغانسير أمر ألبا أتي وقلوم وبك خاصمت أتني تكرا كريمه طلاتي كيلدو طلاتي يالدو أتي جوانو أتي داكي هلدو أتي سؤمني كرا كريمه اللهم جيتا موتي تشايا roorrekkinni agadheemmo ate ikkii wolu magansi'nayihu horonta nookki ayirrinyikki magansi'reemmo agadheemmo mayinni antu dillani shokkishshooti ete baatto aana shokkishattono suwishattono ateetina doogo agursiissooti e anta alhayyu alladhi la tamut horo reyattokkihu heeshsho zalaalame heeratto ate callaati waljinnu walinsu yamut jinneno ikkitona te baatto aana irki'nannihu kinchuno haqquno woliyyeteno maaho yinannihu baalunku reetanno reeti reyattokki ate callaati ate irkiroommo mooticha yan ati shokkishshooti eye nabiyyichu huuccinannonka nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam te baatto ana roorte kae Allah soqqeosi nabiyyichi Allah wa ege irkirannonka heeshshosi baala isira aannonka baalanta isiwa calla irkisi agurannonka hunaa huno seekkaa huno isooti yaate qole irkirannonka roduuwa kowi sense lowore hasaambeemmori lowori noona hasaambanna hasaawatenna hasaawu coomma heedhenna yanna di ikkitannonkena mitto hadisa calla leede kae qaxa'ine baxxineemmo. Abi Hurayra zaggabiyo zaggabi nabiyyichu togo yaanno yadkhulu ljannata aqwamun af'idatum mislu af'idati tayr jannate anno mannooti ayeotiitiniha ikke ikkiro wey wodaninsa ceate wodani gedee mannootaati wodaninsa ceate manno ceate gedee wodani noonsa mannootaati mayaate mami abbeemmo ditaw ma iteemmo okka ditaw may hee'reemmo ditaw may fuleemmo ditaw Allah aana irkidhaw ce'a soodo hashsha godowonsa hudidhe qoorte galte soodanna fulte buubbaw aye qae marte ittaraati hiikko marte irkidharaati mama wixxiyoha marte xinqidharaati Allah ite saankete mininsa fultaw hawarro higgawote duubbe higgaw insa gede Allah aana irkidheo mannaati yinay wole hadi tafsira fassartaa mayteyo qalbinsa magano waajjitanno gedeeti ce'a di affure bararraaqqaw Allah aana noonsa qalbe waajjitaw hatto ce'a mannawa kalqe waajjita gede insa Allah waajjitanno qalbensa shaalashshote wonjala loossawate daffartanno wonjala loossawate massa borojjooti jannata e'anno hoolaansari dino yaanno nabiyyichu ayirrado roduwa uurrisa qaagishshu geeshshira sa'u roso sayinsummo roso giddo guma guma afi'nori Ibnul Qayyim yinore qaagginanni iimaanaho yaqiine nassete gede hasiissannosi bisoho nassi hasiissaasihu gede yinonke yaqiine yaa mayaate yiniha ikka ikkiro ho'laahuno aannohuno Goddaasahuno xaqqamaahuno Allah ikkasi la'noommo. Allah subhanahu wa ta'ala Ibnul Qayyimi coye hasaawi giddo cinca afire cincasi yaqiinu ganabbahe ikke ikkiro albiidiha Allah assaasi gede Qur'aanu maasrajja abbe kullonke. Hakkiino sae Ibnu Rajabi fassariyo tafsiirano la'noommo. Yaqiine yaa sasu daraji baxxitaata la'noommo. Egennote yaqiine yinayihu, illete la'ne yaqiini yinayihu, xaqqa'mine yaqiini yinayihu, iti afiyo manchi itiseyo emanna afanna afisa la'anna afaafisa yinayi xagge dino ninke gobbara itiseyo emancho afanna afaafisa yinayi. Allah eennahe rosittoro heeshshokki baala Allah anga ikkiteota afittoro wolu manni dalchishahewe wallahi noommoheno yeennahe diadhatto wole mana diirkiratto horonta. Yaqiinu yaa sasu daraji baxxaata la'noommo. Nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam heeshshonsa baala Allahara barru baala gonxaye sa'aate konne hadiisa du'a huucci'nayita la'noommo. Macarrasha jannate e'anno mannooti qalbensa ceichote gede Allah aana halaalu irkidhino manna ikkiteota la'nummona ninkeno ki'neno halaalu Maganu ammante Maganu aana irkidhe cinca uddidhe yaqiinete yinayire irkidhe Allah faidinni Allah rahmati xaqqamita borojjoote assenke Allah imaamanna albiidi manna assanke gede huucci'anni gattewo pirogiraame DBU coommitaa coommitaawo mastangido woyim dammo qixxaawo noonsa daafira insa ledo keeshshe yaanni Allah agarre hoowe giddo aguranni'ne. Wassalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti DBO raadoone qixxaawooti. Techonke qixxaawo konne jeeffanno. Dagganno lamalara wole sajjiina shoolki DBO raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerun. Wassalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu.